Vous m'entendez? Oui. Amen. Amen. Je vous salue dans le nom Ich grüße euch im Namen Jesus. le précieux nom de Jesus. Au nom précieux de Jésus, je vous salue. Yehoshua. Yeshua. Yehoshua Mashiach. Yeshua Mashiach. Je viens d'une église de la région parisienne. Ich komme aus einer Gemeinde in Paris. Pour ceux qui ne me connaissent pas, Diejenigen, die mich nicht kennen, une église qui s'appelle la Mépude. unsere Gemeinde heißt Mepud. M-E-P-U-D. M-E-E-U-D. P-P-U-T. Ça veut dire mission Mission, das bedeutet Mission évangélique évangélique de la puissance de Dieu. von der Kraft Gottes. Voilà. Le pasteur principal, c'est l'apôtre Eric Kokora. Und der Principale, der Pastor, der Leiter von der Pastor, der Leiter ist Eric Kokora. Kokora. Voilà. Eric De Kokora. la Côte d'Ivoire. Aus Côte d'Ivoire. Et je suis son second pasteur. Und ist der zweite Pastor, ist der Pastor dort. J'ai donné ma vie au Seigneur en 1995. Ich habe mein Leben zu Jesus gegeben 1995. Grâce au témoignage de mon épouse, Durch das Zeugnis von meiner Ehefrau. qui n'est pas ici aujourd'hui, Sie ist heute nicht da. et qui a été guérie Und sie war geheilt. miraculeusement Wunderbarerweise geheilt. d'une maladie qu'on n'a jamais su mettre un nom dessus. Von einer Krankheit, wo die Menschen können keinen Namen ansetzen. Elle est tombée malade exactement une semaine après notre mariage. Und sie war krank geworden, eine Woche nach unserer Hochzeit. Elle ne pouvait plus marcher, Und sie konnte nicht mehr laufen, elle ne pouvait plus manger. sie konnte nicht mehr essen Elle avait beaucoup maigri. und sie hatte viel abgenommen. Elle a perdu près de 30 kilos. Und sie hat mehr als 30 Kilo verloren. On a fait des examens médicaux. Und wir haben medikalische Untersuchungen gemacht Des investigations même de chirurgie, und auch Chirurgie auch. on n'a rien trouvé. Und sie haben gar nicht gefunden. Et elle continue à souffrir. Und sie leidet weiter. Elle maigrissait de plus en plus. Und sie hat jeden Tag abgenommen, weiter abgenommen. Nous habitions un appartement avec 2 niveaux. Und wir haben Appartement gewohnt mit 2 Niveaus. J'étais obligé de la prendre dans mes bras pour la descendre dans la chambre tous les jours. Und ich musste immer sie tragen im Zimmer. Elle ne pouvait même pas prendre l'ascenseur. Sie konnte keinen Aufzug nehmen. Et puis au bout d'1 an, ça a duré 1 an, Und das hat ein Jahr gedauert. elle m'a dit j'en peux plus. Und sie hat gesagt, gar nicht mehr. Qu'est-ce qu'on peut faire? Was können wir tun? On a prié. Wir haben gebetet. On n'était pas dans une église à l'époque. Wir waren in keiner Gemeinde in dieser On Zeit. était à l'église catholique, alors nous étions en France. Enfin, moi, je suis de tradition catholique. Und ich bin von Tradition katholisch. Elle est tradition protestante méthodiste. Und sie war von Tradition protestant methodiste. Et un jour, elle m'a dit, mais pourquoi est-ce qu'on n'irait pas trouver une église qui pratique la guérison? Und warum gehen wir, sie hat einmal gesagt, warum gehen wir in eine Gemeinde, wo die Leute beten für die Krankheit, für die Kranken? Je suis sûr que ça existe en Paris quand même. Ich bin sicher, dass es existiert in Paris. Et un jour, elle était à la clinique. Und einmal sie war in der Klinikum Elle devait encore subir une opération und sie musste nochmal eine Operation pour voir ce qui n'allait pas dans son ventre. Elle avait très mal au ventre. nochmal durchgehen und zu suchen, was ist das Problem sein Bauch, was sie hatte viel Bauchschmerzen. Il y avait sa Bible sur sa table de chevet. Und sie hatte seine Bibel auch gehabt. Et puis à un moment, il y a une aide-soignante qui est rentrée, une infirmière. Und einmal kam rein eine Krankenschwester Elle a vu la Bible sur la table de chevet. und sie hat die Bibel gesehen Cette femme était chrétienne. und diese Krankenschwester war Et elle a Christin. dit, ah, ma soeur, vous souffrez beaucoup. Und sie hat gesagt, oh meine Schwester, du leidest viel. Je connais une église où on pratique beaucoup la guérison. Aber ich kenne eine Gemeinde, wo man für die Kranken betet. Ah, alors là, elle était heureuse. Elle m'a dit, mais donnez-moi vite l'adresse de cette Und sie église. war begeistert. Sie hat gesagt, gib mir schnell Ça fait die plus d'1 an Adresse. que je suis malade, que je souffre, je ne sais pas ce qui se passe. Und das ist schon lange ein Jahr, glaube ich, leide, ich weiß nicht, was los ist. Je suis désespéré. Ich bin fertig.
La dame lui a donné l'adresse de l'église. Und die Frau hat ihr die Adresse von der Gemeinde gegeben. Et le dimanche suivant, ma femme est allée à cette église. Und kommenden Sonntag sie ist in diese Gemeinde. Mais moi, je ne voulais pas y aller parce que j'étais incrédule. Okay. Dann seine Frau ist in diese Gemeinde gegangen, aber ich wollte nicht gehen, weil ich war ungläubig. J'ai dit, écoute, ça suffit. On est allé à Lourdes, il n'y a rien eu. Jetzt ist genug. Wir sind Lourdes gegangen, wo diese katholische Maria, wir sind dort gegangen, das nichts ist passiert. 2 fois en 6 mois, on est allé à Lourdes. Zweimal in 6 Monaten sind wir in Lourdes gefahren. Il ne s'est rien passé. Nichts ist passiert. Tu t'es trempé dans la piscine d'eau glacée. Sie waren in diesem Wasser in Lourdes. Il n'y a rien eu. Nichts ist passiert. Tu as touché le rocher. Du bist in diese Berge da gefasst. Nichts ist Il n'y passiert. a rien eu du tout. Nichts ist passiert. On t'a imposé les mains 20 fois, 30 fois, il n'y a rien eu. Sie haben über die Hände aufgelegt, 20 Mal, 30 Mal, nichts ist passiert. J'ai dit, va à ton église, d'accord, et puis s'il se passe quelque chose, tu m'appelles. Ah, okay, geh in diese Gemeinde, deine Gemeinde, und wenn etwas passiert, dann ruf mich. Mais j'étais méchant à ce point. Ich war sehr böse. Je l'ai laissé partir toute seule. Und ich habe sie allein Elle a dû gegangen. prendre le train toute seule. Und sie hat den Zug allein genommen. J'ai quand même accompagné à la gare. Ich habe trotzdem sie auf den Bahnhof begleitet. Mais elle a pris le train toute seule, après elle a pris l'autobus, Und sie hat den Zug genommen, dann der Bus und so weiter, ganz allein. tellement mon cœur était fermé. Meine Herz war geschlossen. Parce que j'en avais marre de la voir souffrir. Ich hatte genug, sie leiden zu sehen. Je me disais, mais Dieu, qu'est-ce que tu fais? Ich habe gesagt, Gott, was machst du? Tu vois cette femme souffrir, elle n'a fait de mal à personne. Du siehst diese Frau leiden, sie hat zu niemandem etwas schlecht gemacht. Pourquoi? Warum? Pourquoi? Warum? On s'est mariés, je ne veux pas avoir une femme qui souffre. Ich habe sie geheiratet, ich möchte keine Frau, die leidet. J'avais déjà été marié une première fois à une femme qui est décédée d'un cancer. Ich war schon, meine erste Ehe war von einer Frau und sie war gestorben von Krebs. À 32 ans. Mit 32 Jahren. Elle m'a laissé seule avec 3 petites filles. Und sie hat mich allein gelassen mit 3 kleinen Kindern. Aujourd'hui, elles sont grandes. Heute sie sind erwachsen. Il y en a une qui est infirmière, Eine diplômée. ist Krankenschwester, Une qui est hôtesse de l'air. eine ist Stewardess. Stewardess, et une qui est styliste, elle fabrique des vêtements de Und style. eine ist Stylist, die macht Kleidung. Amen. Mais je disais, non, Seigneur, tu ne peux pas encore m'enlever ma deuxième femme. Ich habe gesagt, du kannst mir noch meine zweite Frau wegnehmen. C'est pas normal. Das ist nicht normal. Et le miracle s'est produit. Und das Wunder war geschehen. Ist geschehen. Elle m'a téléphoné à la fin du culte. Und am Ende der Gottesdienst, sie hat mich angerufen. Elle m'a dit, chérie, tu ne peux pas croire. Du hatte Schattenland, du kannst nicht glauben. Je lui ai dit, bah tu sais bien que je suis incrédule. Du weißt doch, dass ich ungläubig bin. Je suis guéri. Ich bin geheilt. Je marche, je cours. Ich laufe, ich rede. Il paraît qu'elle a fait 10 fois le tour de l'église en courant. Das aussieht, sie ist 10-mal von der C'était un grand bâtiment. Das war ein Gebäude, sie ist 10-mal rumgelaufen. 200 ou 300 mètres carrés, je ne sais plus. Also 300 Quadratmeter. Alors on revenait pas elle-même, elle pleurait, elle était tellement... Also sie war so glücklich, sie hat geweint. J'ai pris ma voiture, Ich habe dort war der Voiture. j'ai pris les enfants, Ich habe mein Auto genommen und die Kinder genommen und er hatte kein Auto. on n'avait même pas fini de déjeuner. Je dis, allez, on y va là. Wir waren noch nicht fertig mit dem Frühstück, mit dem Mittagessen, ne? Manger de midi. Manger de midi. Ok, Mittagessen und wir komm, wir gehen schnell. On est parti, on habitait à 80 km de Saint-Denis à l'époque, Ok. l'église était à Saint-Denis. Und wir waren 80 Kilometer, also 80 Kilometer von diesem Ort und wir sind dort gefahren. Et là-bas, on s'est retrouvés, elle était tellement heureuse. Und wir haben sich dort gefunden, sie war so glücklich. Et moi aussi. Ich auch. J'ai dit merci Seigneur. Ich habe gesagt, Gott danke. Je crois vraiment que tu es vivant. Ich glaube jetzt an dich. Il a fallu ce déclenchement Das hat das gebraucht, damit das Ding in mir macht. pour mettre un terme à mon incrédulité.
Das Ende macht für meine Ungläubigkeit. Et pourtant, je lisais la Bible. Trotzdem, ich hatte immer die Bibel gelesen. Mais c'était lettre morte. Aber das war tot, diese Beziehungen. Je n'avais pas le Saint-Esprit. Ich hatte der Heilige Geist nicht in mir. Je n'étais pas né de nouveau. Ich war nicht neu geboren. Et c'est de ce jour-là Und das war dieser Tag. que j'ai donné ma vie au Seigneur. Ich habe mein Leben zu der Herr Et que gegeben. tous les deux, on a commencé à marcher dans la foi. Und beide, wir haben angefangen im Glauben zu laufen. Et petit à petit, les choses se sont rétablies. Und langsam, die Sache ist in Ordnung gekommen. On a pu trouver du travail. Wir haben eine Arbeit gefunden On était heureux. und wir waren glücklich. Les enfants grandissaient. Und die Kinder sind aufgewachsen. Et voilà, aujourd'hui, nous avons adopté 4 enfants. Und wir haben auch 4 Kinder adoptiert. Et puis, on vit dans la foi, par la foi. Und wir leben im Glauben. C'est vrai que la vie n'est pas toujours facile. Klar, das Leben ist nicht mehr einfach. On a des problèmes comme tout le monde. Wir haben auch Probleme wie alle. Dites-moi ceux qui n'ont pas de problème Sag dans mir, leur vie. wer kein Problem hat in seinem Leben? Surtout quand on est chrétien. Wer auch man Christ ist. Surtout quand on est serviteur de Dieu. Und wenn man auch Gott dient. Les problèmes, on connaît. Beaucoup, beaucoup, Und beaucoup. Probleme kennen wir viel. Parce que le diable se déchaîne contre nous. Und der Teufel auch ist böse gegen uns auch. Satan ne veut pas qu'on croie en Dieu. Satan möchte nicht, dass wir an Gott Il glauben. ne veut pas qu'on croie en Jésus-Christ. Möchte nicht, dass wir an Jesus Christus glauben. Il ne veut pas qu'on croie au sacrifice de la croix. Möchte nicht, dass wir an der Opfergabe von der Kreuz Parce que glauben. c'est seulement ce sacrifice qui nous sauve. Das ist durch diese Opfer von Jesus, das Werk am Kreuz, der uns rettet. C'est le sang de l'agneau. Das Blut des Lammes. Amen. Amen. Je fais ce témoignage aujourd'hui. Ich habe diese Zeugnis heute gemacht. Hier, je disais au pasteur Christine, Gestern habe ich die Pastorin Christine et la gegeben. prochaine fois, quand je reviendrai, je ferai mon témoignage. Nächstes Mal, wenn ich komme, ich mache mein Gottesdienst. Mais le Saint-Esprit voulait que je fasse aujourd'hui. Aber der Heilige Geist hat mich gefühlt, dass Vous jetzt. savez, Dieu fait comme il veut, quand il veut. Gott macht, was er will, wie er will, wann er will. Vous voulez pas que j'attende encore 2 mois ou 3 mois? Er möchte nicht, dass ich warte 2 Monate oder 3 Monate nochmal. Parce que Amen. quand il faut témoigner, il faut témoigner. Wenn wir Zeugen geben müssen, müssen wir das tun. La Bible dit, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et de leur témoignage. Die Bibel sagt, sie haben sie besiegt durch seine Zeugnis und von das Blut des Lammes. Et j'ai beaucoup aimé hier la réunion parce qu'il y a eu beaucoup de témoignages, c'était très puissant. Ich habe gestern wirklich, das hat mir gefallen, das war viel Zeugnis und das war wirklich kraftvoll. J'ai beaucoup aimé le témoignage du frère, pasteur. Ich habe auch das Zeugnis von dem Pastor Hoff, das hat mir auch gesegnet. C'est Dieu qui change nos vies. Gott verändert unser Leben. C'est Dieu qui change nos cœurs. Gott verändert unser Herz. Dans la Genèse, on dit Dieu fit l'homme à son image. In der Genesis, Gott hat Menschen gemacht durch sein Ebenbild. Le problème, c'est que l'homme veut faire Dieu à son image. Das Problem ist, die Menschen wollen Gott gemäß ihrem Ebenbild machen. Mais c'est pas comme ça. Aber das funktioniert nicht so. Si nous sommes faits à l'image de Dieu, Wenn wir gemacht sind gemäß Gottes Ebenbild, c'est parce que Christ est en nous. weil Christus in uns ist. L'apôtre Paul dit, Der Apostel Paulus sagt, Christ en nous, l'espérance de la gloire. Christus in uns, die Hoffnung von der Herrlichkeit. Nous devons marcher dans les pas de Christ. Wir müssen laufen nach Christus, Nous Jesus Christus. devons manger, dormir avec Christ. Wir müssen laufen und schlafen und essen mit Jesus. Travailler avec Christ. Arbeiten mit Jesus. C'est lui notre vie. Ist unser Leben. C'est lui la source de notre foi. Ist die Quelle von unserem Glauben. C'est lui notre seule espérance. Ist unsere einzige Hoffnung. Ayons les regards tournés vers celui qui a été pendu à la croix. Und glücklich ist derjenige, der guckt am Kreuz, derjenige, der gekreuzigt war. Le monde d'aujourd'hui ne connaît pas Christ. Die Welt heute kennt Jesus nicht. Le monde d'aujourd'hui va à sa perte. Die Welt heute geht verloren. Le monde ne connaît que les plaisirs, que les choses faciles, l'argent, le bonheur, le luxe, etc. Mais tout ça, ce n'est que de l'illusion. Die Welt kennt nur was der Welt uns schenkt, diese Lust und so weiter, aber das ist nur Illusion. C'est vrai, l'argent, on en a besoin. Das ist wahr, wir brauchen das Geld. Mais l'or et l'argent appartiennent à Dieu. Geld
Geld und Gott gehört zu Gott. L'argent n'appartient pas à l'homme. Geld gehört nicht zu den Menschen. Mais vous savez, nous sommes dans un monde qui est virtuel. Und wir sind in einer Welt, die nicht realistisch ist. L'argent est fabriqué avec les ordinateurs. Geld ist hergestellt mit Computern. Les banques vous donnent de l'argent qui ne leur appartient même pas. Die Banken geben uns Geld, das sie nicht gehören. Les banques fabriquent de l'argent. Die Banken fabriziert, stellt das Geld, also macht das Geld. L'argent, c'est purement virtuel maintenant. Das Geld ist unvirtual. C'est des écritures. Das ist nur schriftliche Sachen. Le banquier, d'un seul clic, il peut enlever tout votre compte bancaire. Die Bankleute nur Avec l'ordinateur. Nur mit einem Klick von Ordinateur kann unser Geld wegnehmen. C'est très facile. Es ist sehr leicht. Votre carte bancaire, elle peut être annulée d'un simple clic. Unsere Karte kann nur mit einem Klick weggenommen werden. Le monde est tenu par quelques dizaines de personnes. Diese Welt ist in den Händen von einigen 10 Menschen. Il ne faut pas avoir peur de ces choses. Man braucht keine Angst vor diesen Sachen. Il faut dire la vérité. Wir müssen die Wahrheit sagen. Le monde est tenu par, je ne sais plus, 80 personnes, des grandes familles très riches. Diese Welt ist seine Menschen, die 80 Menschen, hält diese Welt in seine Hände. Sie herrschen, 80 Leute herrschen. 80%. Vous voulez que je vous donne des noms? 80%. Möchten Sie, dass ich ein paar Namen gebe? Rothschild. Pardon? Rothschild. Rothschild. Rockefeller. Ford. Bush. Tous ces gens-là. Diese Leute. Ils sont dans la franc-maçonnerie. Die sind der Freemasonerie. On les appelle des Illuminati. Man nennt sie Illuminati. C'est-à-dire c'est le haut de la pyramide. Das ist die höchste von der Pyramide. Quelques dizaines de personnes détiennent le monde entre leurs mains. Nur 10 Menschen haben diese Welt in den Händen. Beaucoup ne croient pas à ça. Quand on dit ça, ils disent non, c'est la théorie du complot, c'est je sais pas quoi. Viele glauben nicht an diese Sache, wenn man darüber spricht, die sagen, das ist einfach Komplott von Theorie, von solchen. C'est vraiment un complot. Aber das war eine Et c'est écrit dans la Bible. Und das ist in der Bibel geschrieben. C'est écrit dans la Bible. Das ist in der Bibel geschrieben. Il y a un homme qui va se lever bientôt en Europe. Es gibt einen Mann, der in Europa aufstehen wird. Il s'appelle Antéchrist. Heißt Antichrist. Qui va gouverner le monde entier. Wird die Welt regieren. Il sera assisté par des gouverneurs. Il y aura le monde divisé en 10 régions. Wird diese Welt herrschen und wird geholfen werden durch Gouverneur in verschiedenen Ländern. Je n'invente pas ces choses. Ich inventiere nicht. Ich denke nicht nach von mir selber. Depuis 10 ans, je fais des recherches sur ce problème-là. Seit 10 Jahren ich recherchiere über diese Probleme. J'ai interrogé des hommes de Dieu. Ich habe Gottes Männer gefragt. J'ai eu des interviews d'hommes politiques, connus ou pas connus. Ich habe Interviews von politischen Leuten, bekannt oder nicht bekannt, auch gefragt, gelesen. J'ai écrit des dizaines d'articles sur un blog chrétien. Ich habe über 10 Blogs, 10 Artikel geschrieben. Et ce sont des choses réelles. Und das ist reale Sachen. Même ces gens ne se cachent plus. Und diese Leute, sie verstecken sich überhaupt nicht mehr. Ils reconnaissent qu'effectivement le monde leur appartient. Und sie erkennen, dass die Welt gehört uns. Un diplomate comme Henry Kissinger, que tout le monde connaît. Le diplomate wie Henry Kissinger. Il dit le monde est détenu par ceux qui ont l'argent, parce que l'argent c'est le pouvoir. C'est quelqu'un qui a trempé dans des guerres au Nicaragua, dans tous ces pays-là. Il a vendu des armes. Das ist ein Mann, der in der Krieg in Nicaragua drin war, der Komplott von Krieg und so weiter. Les guerres sont des fabrications humaines. Die Kriege sind nur von Menschen gemacht.
La guerre de 14-18, la guerre de 39-45 a été financée par des grandes entreprises. Und die Kriege, diese zwei Weltkriege, war finanziert von großen Firmen. On donne l'argent à chacun des camps pour qu'ils s'affrontent. Und die geben Geld für jede, damit sie sich kämpfen, gegenseitig kämpfen. Ça fait tourner les fabrications d'armes. Und das macht gut das Geschäft von Waffen. Et pendant ce temps-là, les gens meurent de faim. Und während diesem Moment, die Leute sterben von Hunger. Ces gens-là vont piller les richesses en Afrique. Und diese Leute, sie gehen nach Afrika und sie stehlen die Reichtum von Afrika. Ils placent leurs pions comme gouvernement. Und sie legen ihre Marionette als Gouverneur. Ils appauvrissent les populations Und sie machen arm diese Länder pour leur seul profit. für ihre Gewinn. Les attentats, Die Attentate, les islamistes, die Islamisten. c'est des fabrications humaines. Das ist eine Idee von Menschen, die das gemacht hat. L'ancienne femme du président Clinton, Hillary Clinton, Die Hillary Clinton, elle a écrit dans un livre il n'y a pas longtemps, il y a quelques mois, sie hat eine Buch geschrieben, das ist noch aktuell, que Daesh, dass Daesh, Boko Haram, sont financés par la CIA. und sie sind finanziert von CIA. Vous trouvez ça bien? Findest du das gut? Le monde est manipulé. Dass die Welt ist manipuliert. Nous, chrétiens, Wir Christen, il faut que nous soyons au courant de ces choses. wir müssen informiert sein von diesen Sachen. Les chrétiens ne sont pas des idiots. Die Christen sind keine Idioten. Les chrétiens ne sont pas des crétins. Christen sind keine Idioten oder Kreten. Les chrétiens doivent s'informer. Christen müssen wir uns informieren. Parce que les choses sont visibles, mais personne ne veut voir la Die réalité. Sachen sind jetzt sichtbar, aber niemand möchte das wirklich wahrnehmen. On se contente d'aller au travail le matin, de dormir le soir, de manger, et puis c'est tout. Alles, was wir machen, zur Arbeit gehen, essen und das war alles. Le chrétien doit être la lumière du monde. Die Christen müssen das Licht der Welt sein. Il faut dénoncer ces choses. Wir müssen diese Sachen Nein sagen. Mais en même temps, il faut prier pour nos gouvernants. Und gleichzeitig für unsere Führer beten. La Bible dit que nous devons élever des mains pures. Die Bibel sagt, wir müssen die heilige Hände hochheben. Prier pour les rois, Und für die Könige pour les beten. présidents, Für die Präsidenten. pour les autorités, Für die Autoritäten. afin que nous menions une vie paisible et tranquille. Damit wir eine ruhige Leben führen können. Prier pour les autorités, Wir müssen für die Autoritäten beten. mais dénoncer quand même les œuvres des ténèbres. Aber wir müssen trotzdem sagen, was sie sagen, das nicht gut sind. L'Église est la lumière du monde. Die Gemeinde, die Kirche ist das Licht der Welt. C'est pas le monde qui est la lumière de l'Église. Nicht Nein. die Welt ist das Licht von der Gemeinde, von der Kirche. Nicht, nein. L'Église est le sel de la terre. Die Gemeinde ist das Salz von der Welt. Mais si l'Église ne se lève pas, Aber wenn die Gemeinde, die Kirche nicht aufsteht, le sel n'aura plus de goût. das Salz wird keinen Geschmack mehr haben. Comment le monde peut connaître Christ si l'Église ne se lève pas pour évangéliser? Wie kann die Welt Christus kennen, wenn die Christen nicht aufsteht und evangelisiert? Les temps sont mauvais, frères. Die Zeit ist schlecht. Nous sommes dans les derniers temps. Wir sind der letzte Moment. Il reste très peu de temps. Es bleibt wenig Zeit. Le monde est en train de un monde nouveau, mais un monde du mal, un monde de Satan est en train de se former petit à Also petit. es gibt eine satanische Welt, die langsam sich ausbildet. Mais nous devons lutter contre ça. Wir müssen gegen das kämpfen. Il ne faut pas que l'Église soit entraînée dans ces choses. Das muss nicht sein, dass die Gemeinde in diese Sache reinkommt. Pourquoi est-ce qu'il y a de la haine dans l'Église? Warum gibt es
heißt in der Gemeinde? Pourquoi est-ce qu'on fait des différences dans l'église? Warum machen wir Unterschied in der Gemeinde? Pourquoi est-ce qu'il y a des quiproquos, des histoires entre chrétiens? C'est pas normal. Warum gibt ihr Blablabla in Geschwister in Christen? Das ist nicht normal. Nous sommes tous frères et sœurs en Christ. Wir sind alle Geschwister in Jesus Amen. Christus. Nous devons être solidaires en Christ. Wir müssen Amen. uns beiseitig helfen. Le corps de Christ est un et indivisible. Und der Leib Jesus ist nur ein und ist nicht trennbar. Les membres ne sont pas éparpillés partout. Und die Mitglieder, oder wie man sagt, die Glieder sind nicht auseinander. Le bras d'un côté, la jambe de l'autre, la tête encore ailleurs. Non, non, non. Der Fuß irgendwo anders, die Ärmel irgendwo anders. Est-ce que ma jambe est partie là-bas? Meine Füße ist irgendwo anders. Est-ce que mon bras est là-haut? Meine Arm ist oben. L'Église doit être unie. Die Gemeinde soll eins sein. Les chrétiens doivent être unis. Die Christen müssen eins sein. Ce qui ne veut pas dire qu'il faut s'allier avec n'importe qui. Das bedeutet nicht, dass du musst mit jede einen Bund schließen. Le monde est en train de fabriquer une nouvelle religion. Die Welt ist bei einer neuen Religion zu erstehen. Le pape est en train de dire qu'il faut unir tous les chrétiens, quels qu'ils soient, catholiques, protestants, bouddhistes, orthodoxes, tout ça mélangé, faire une grosse omelette. Der Papst sagt, muss man alles zusammen vermischen. Muslim, Buddhist, alles Omelette machen. Même l'islam doit faire partie. Aber die Islam, Mais c'est pas ça que Jésus a dit. das ist nicht, was Jesus gesagt hat. Tous ces gens-là ne font pas partie de son corps. Alle diese Leute gehören nicht seine Leib. Le salut est en seulement Jésus-Christ. Der Heil ist nur in Jesus Le Christus. salut n'est pas en Mahomet. Der Heil ist nicht in Mahomet. Le salut n'est pas en Bouddha. Der Heil ist nicht an den Buddha. Le salut n'est pas en Krishna. Der Heil ist nicht in Krishna. Le salut n'est pas dans la Vierge Marie. Der Heil ist nicht der junge Maria. Il y a un seul intermédiaire entre Dieu et les hommes, c'est Jésus Christ. Es gibt nur einen Vermittler zwischen Gott und Menschen. Nur ein. Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach. qui est mort à la croix, Der ist am Kreuz dont le gestorben. sang a coulé pour nous, Und sein Blut ist für uns Pour toi, pour moi. ausgegossen, für dich und für mich. pour ta famille, Für deine pour Familie. ton assemblée, Für deine pour ton Gemeinde. Für ministère, dein Ministerium, von deinem Yeshua Dienst. Mashiach, Yeshua qui est Mashiach. mort et Er ressuscité. ist gestorben, auferstanden. Mahomet n'est pas ressuscité. Nein, er ist nicht auferstanden. Bouddha n'est pas Buddha ist ressuscité. nicht auferstanden. Il n'y a que des os, de la poussière. Es ist nur Staub. Mais Yeshua Yeshua est assis à la droite de Dieu. ist auf der rechten Seite von Gottes. Il est notre avocat. Er ist unser Rechtsanwalt. C'est lui notre défenseur. Er ist unser Verteidiger. Et c'est vers lui seul que nos yeux doivent se tourner. Und das ist in ihm, dass wir unsere Augen legen sollen. C'était mon introduction. Das war meine Introduktion. Das war meine Amen. On va passer à l'essentiel. Das war meine Introduktion. Amen. Vous savez, le Saint-Esprit fait ce qu'il veut. Wisst ihr, der Heilige Geist macht, was will. Et si j'étais un peu long, je m'en excuse. Aber wenn ich bisschen lang war, Entschuldigung. J'avais besoin de sortir ces choses de mon cœur. Ich brauchte diese sein mein Herz rauszuholen. Partout où je suis invité à prêcher, je dis toujours les mêmes choses. Überall, wo ich eingeladen bin zu predigen, ich sage fast das Gleiche. Mais nous avons besoin d'entendre ces choses. Aber wir brauchen diese Sache zu hören. Parce qu'il y a trop de routine dans les églises. Es gibt immer zu viel Routine in der Trop Gemeinde. d'habitude. Zu viel Gewohnheiten. Alors on commence par un chant d'adoration, après on va faire les offrandes, après on va faire ci, après on va faire ça. Le programme est déjà tout prêt. Also unser Programm, ein Lied, dann das und das und das Programm ist so festgemacht. Mais il faut laisser le Saint-Esprit agir librement. Aber wir sollen den Heiligen Geist freilassen zu handeln. Amen. Amen. Beaucoup se demandent pourquoi je porte ça. Viele fragen sich, warum ich diese kleine Hut, diese kleine Dinge Ja. habe immer. Ich bin Jude, ja. Ich bin Jude. Mais Jude in Christ. Jude in Amen. Christus. Amen. Amen, ja. Je ne pratique pas le judaïsme.
ich bin keine Jude in dieser Zeit von Religion. Mais j'aime Israël. Ich liebe Israel. Je bénis Israël. Ich segne Israel. Je bénis le peuple juif. Ich segne das jüdische Volk. J'aime le peuple juif. Ich liebe das jüdische Volk. Parce que Jésus était juif. Weil Jesus Jude war. Parce que la parole de Dieu a été écrite par des juifs. Das Wort Gottes war geschrieben von das Volk